Yolum gide gide yine Güneydoğu yöresine düştü. Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, oradan kilise. Severim Güney yöresini, tüm yurdum olduğum gibi. Yıkıldım Ceylan Hanım'ın kahvesine kiliste. Sonra duyan geldi, duyan geldi. Otyam akıyor, Otyam kardeş gelmiş diye diye. Halatı sorduk yine, kim öle kim kalır. Gitmiş kimi mayında, mayında kalmış kimi. Tanrı'nın rahmeti üstlerine o da. Hele alıver Ceylan dedim şu sazı eline. Naz olmaz Ceylan ben isteyince. Sen gideli 6 aydır sazım asıl akuy dedi. Sonra dokundu sarı tellere. Vurgun bir havaydı bu. Topal Abdo'nun türküsü demişti Ceylan. Düden ağzı Topal Abdo'nun türküsü. Geçmişe ait bir türkü. Cumhuriyet öncesi. Ya bu zalim hükümet de yine bizi hayır eylemez. Ortaklarım kötüdür kardeş. Hakkımızı alamak. Divane, divane çitil yavrum. Yani fidan yavrum divane. Atları bıraktık çayır çimene. Söylüyordu Ceylan. Çalıyordu yürekten. Bitirdi. Nefesleniyordu. Midesini gösterdi. Hastayım dedi. Eski keyfim yok. Ali dedim. Ali Akuy. Haydi Ali'liğini anladık. Peki bu Ceylan'ın nereden geliyor? Anam beni küçükken Ceylan'ım diye severmişti. Sıkılarak söyledi bana. Ne zaman varsam kilise Ceylan Ali dokunur saza. Ben istemeden söyler Topal Abdo'yu. Bir defasında da kulakları çınlaya Muhittin avazladıydı Topal Abdo'yu. Sordum, soruşturdum Topal Abdo'nun öyküsünü. Açtım ses alma makinamı bir öğrendim ki. Abdo öyle iri kıyım bir insan değil. İnadına kimimsiz. Bir kardeşi var Müslüm. Müslüm ise 2 metreden fazla. Müslüm ha deyince kaldırıveriyor dolu dört teneki. Yakışıklı. Ama Abdo'nun tam tersi yüreksiz. Abdo çelimsiz ama yürekli. Bir şey olur Abdo dayanamaz. Alır Alaman beşlisini çıkar dağlara dağlara. Zulme karşıdır Abdo. Zulüm edenlere karşıdır. Ünü gün gün yayılır. Halk, ezilen halk her işini Abdo'ya iletir. Abdo dinler, dinler, dinler. Haber gönderir sonra. 20 altın versin. Toprağın 50 dönümü şunundur gibiler. Fakir fukara babası olmuştur Abdo. Ezilenlerin, sömürülenlerin. Aman vermez kötülere. Bir terazidir Abdo. Hak, adalet tartan. Belki tam böyle değildi ama anlatılanlar bu. Ne bileyim. Yüreğimde terazilik olmasın diyordu. Bir gün bastırırlar Abdo. Zalimler. Mapus damına tıkarlar. Tıkarlar ama Abdo tuturuyum. O zamanlar mapushanenin hamamı yokmuş. Şimdileri var mı ola? Sağlı sollu zaptiyeler, filinta kuşalı. Ortada Abdo giderler hamama. Abdo bir güzel günü yıkanır. Su dökülür. Zaptiyeler çevrede kuşatmada. Filintalara da kurşunlar sürülür. Ama Abdo Arapat'ın aklını çoktan tutmuştur dağları. El etmiştir akuyları, kardeşleri, dostları yani. Kodunsa bul. Dağlar bizimdir demiyor Abdo. Hak tartıyor, adalet tartıyor. Halk, ezilen halk, hükümetle ilgisini kesip derdini, dileğini Abdo'ya anlatıyor. Gün geçiyor, devir dönüyor. Fransızlar ayak basıyor topraklarımıza. Kötüler saklanacak delik arıyor. Padişah satıyor vatanı. Padişah bu salt keyfini, çıkarını düşünür. İyiler, halkımın yiğit kişileri, yüreği mangal gibiler. Tüfeği, kazmayı, küreği, nacağı, orağı, tırpanı kapan, dikilir düşman karşısına. Vurur, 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 vurulur, vurur. Abdo da Alaman beşlisi. Abdo bu kurşun neyle? Bu yurt, bu topraklar bizimdir. Ne işi var düşmanın? Sonunda zafer de bizimdir gayrı. Düşman çekilir, ortalık düzene girer. Padişahı Alem Pena, Halife-i Ruh-i Zemin Efendimiz de toplar tasara terk eden memleket kaçar. Dağ fermanına gerek kalmaz. Abdo da iner düzene. Abdo'nun ne toprağı var ne de suyu. Nisin Abdo? Tek çıkar yol kaçak getirmek. Abdo düşer bulunmaları. Nafakasını çıkarır. Yatar kolu kanadı kırık. Aç kalır. Düşer bulunmaları. Bir sabahtır. Akbabalar inmiştir çöl yazı. Kimi leş arar döne döne. Kaçak yoluna düşmüştür Abdo. Yakılan türküsünü anlatırlar bunu.
kefen aldım da gene ben elimden biçmedim, yandım. Arabiya'da oturur gene Türkiye'de gezerdim. Kardeş Arapça okurdun da gene Türkçe yazardın. Sağ olaydın da kollarına inci mercan dizerdin. Kaç oğlum kaç ıssız komahaneni. Düşmanların gelir de öldürürler kökünü anam. Öldürürler kökünü. Bir sabahtır. Abdo Arap atının üzerinde. Birden tüfekler patlar, Abdo düşer döne döne. Yaralıdır. İnce bir kan akar dudağından kızgın kumlara. Sızan kanlar birken beş olur, toplanıp göl olur. Sürürler Abdo'yu Akçakale'den Urfa'ya. Tam Urfa'ya gelende sesi soluğu kesilir Abdo'nun. Sade su der. Su, su, su. Bir Abdo susuz gider. Abdo çöllere düşmüştür ama gözü Kıratındadır, Arap atındadır. Getirin kıratımı da gene binem üstüne. Alaman beşlisini de gene alam destime. Bir bölükten de bir taburdan da ne çıkar? Fransızlar varamıyor üstüne. Böyle bir yiğit Abdo bitti gider. Ya Abdo'nun odası takalı camlı. Atımı getirin aney aney. Aney anam demektir. Eğerli gemli. Ya Abdo'nun dedikleri de vezir giyimli. Vurma zalim vurma. Yaram derindir. Yaram sağlırsa Mevlam kerimdir. Artık gömüldür Abdo ıssız bir tepeli. İster padişah olun ister şah. Halktan yana olmazsınız. Halk sevmezse türkü mülkü yapmazlar. Dillerden, dudaklardan, gönüllerden geçmezsiniz. Bakın kaçakçı Abdo, sömürülenlere, hayına, zalime, haksızlığa karşı çıktığından yıllardır gönüllerdedir, dillerdedir. Ardından türküler söylenir, gözyaşları dökülür. Halk ne demiş Abdo'nun ağzından? Abdo göçüp gittikten sonra, kardeş ya bu zalim hükümet de bize gene hayır eylemez. Ortaklarım kötüdür yavrum, hakkımızı alamak. Divane divane, benim çitil yavrum divane. Atları bıraktık gene çayır çimene, kimene, kimene, kimene. Söyleyip çalıyordu Ceylan, Muhittin avazlıyordu kime. Çık çıkmıyordu kahvede, kolsuz, bacaksız, yaralı yarasız insanlar ağlıyordu sessiz sessiz. Abdo'ya mı, kendi hanlarına mı? Bu suskunluk sanılmasın boşa değildir. Gün gelecek, buralarda kimse işsiz kalmayacak, kimse ölmeyecek, kimse kalmayacak mayında. Gülecek bu insanlar da. Okyam Akuy böyle demişti diyeceksiniz günü gelende.